Pawb yw'n llun da'n drwg yn lwtio, rei at yn y law, rei at yn y ffrynt, rei at yn y cefn, rei at y man achosi angen. Mae capa hwdi dan ni barod i fynd, mae pal 25 yn dosedw fy ffrind. Tan ar y chwyd, trais ar y dde, mae rhywbeth o'r troi ffenestri ym mhob lle. Methu gweld y difrod oherwydd y mwg, pwy sydd drwg, pobl ifanc drwg. Methu gweld y difrod oherwydd y mwg, pwy sydd drwg, pobl ifanc drwg. Pwy sydd drwg, pobl 25, pwy sydd drwg, bacas ar y cwimp. Pwy sydd drwg, Gwynedd Glyn. Gwynedd Glyn. Ydy Gwynedd Glyn ddim yn ddrwg? Mae'n eitha neis, ti'n gwyd? Dyna ma'n dweud, fyny. O, rei, o. I'n just efo fo mwan, Ffordd Pwy sydd drwg, pobl 25, pwy sydd drwg, bacas ar y cwimp. Pwy sydd drwg, Gwynedd Glyn. Pwy sydd drwg, Gwynedd Glyn. 6, 5, 4 a 3. Dyna faint mae'r bancars i gymryd gynno ni. Iddyn nhw mae o gyd yn barti mawr. Dan rym ydy'r wasgiad, mae pawb ar y llaw. Profit sy'n fyny a mae'r farchnad i law. Mae rhain yn neud mwy o pres, awr ar y law. Methu gweld yr elw oherwydd y mwg. Pwy sydd drwg, bacas drwg. Pwy sydd drwg, pobl 25. Pwy sydd drwg, bacas ar y cwimp. Pwy sydd drwg. Gwynedd Glyn. Dydal, mae'n iawn sydd ddim yn ei sens. Mae eistedd jyst y fanna. Mae'n rhai hwyr yn newid o wan, dwi. Dyn ni'n bod o hyn ymlaen. Ond dom yn neis. Uchod? O, beth nawn ni... Beth nawn ni... Beth sydd Griff neu syth e Benithola wedyn... Oce, wel, dyd eich beth, so chdi'n gallu sort of gweithio fo fewn, dod a fel bod o fatha, fel gennym ni ryw gyfiawnhad am i galw i'n drwg, lle bod ni'n dod â hi fewn i'r Benithola, ti'n da am freestylio o fydda fel, so? Just cael Gwynedd i fewn i Benithola, lle? Ie, os ti'n fel wyt ti'n da am freestylio o felly dweud, so? Edrych o'na? Just gweithio beth. Gwan. Sa'n ni'n gweithio well, sa'n ni'n dysgu papur, sy'n dachwain, so? Ie, Gwenan yn Eirin a Gwynedd Glyn, dyna pwy di'r tîm sy'n erbyn i fy hyn. Ar ôl i'r rap fe'n gadwyd ni yn syn, ma' nhw rapio mor wael, da ni'n garantid o wyn. Ma' rapio Gwenan yn hollol ddi a gryn, ma' talant yn Eirin yn eitha prin. Da ni'n bwrw geiria fel henwagedd a ffyn, Gruffydd a Gosian yn mynd ag mynd. Ond yr unig un sy'n fraw i chi'r gwyn, di hogan fwyaf drwg i Gwynedd Glyn. Pwy sy'n drwg, pobl 25, pwy sy'n drwg, bacas ar ôl cwimp. Pwy sy'n drwg, Gwynedd Glyn. Pwy sy'n drwg, Gwynedd Glyn. Pwy sy'n drwg, pobl 25. Pwy sy'n drwg, bacas ar ôl cwimp. Pwy sy'n drwg, Gwynedd Glyn. Pwy sy'n drwg, Gwynedd Glyn.